Okay, let's see if we find more pig. We are going down. This is another place in Alanya Lake. Very nice. Green water, turquoise, and the view is amazing here. Top of the mountain. Wild fruits. But this is the end of it, I think. Yeah. Her şeyini özlüyorum. Tenin benim gibi kokunu içime Still, istiyorum. it's not right. Öpünce anlıyorum. This one's okay. Ben seninle yaşıyorum. Gün birden beri kaç kere vuruluyorum. Birdenbire Take this one. tümü oldun. It's a bit far, but Yine gün gibi doğdun. I can manage.